Ba, un istor ispisial eo, enfin, abalamour d'ul loen da gentañ. Ah bon? Ha peseurt loen 'ta? Ur puma. Ur puma? Ha kejet 'peus gant ur puma ba Plouneour-Menez? Non, ket. Ba, gant Emily e oan e, e Bro-California, ober marc'h-houarn, hein, deus Oregon betek California Su, quoi. Et e-kreiz, bon, e-kreiz ur c'hoad, on bet... En em gavet gant ur puma. En em gavet ouhan e-kreiz ur c'hoad dirak ur puma, pe ar puma a ye war o lerc'h. Ba, ur puma a oa o heuliañ ac'hanomp. Ba ya, evit... Pad pell amzer? Non, ba, un hanter-eurvezh, quoi. Ya. Mais bon. Evit drebiñ, quoi. Ah, ar puma a vez chacheal. Mais puma gentil eo memestra, hein. Mais bon, bah... Ar puma eo. Ha petra peus santet just a-walc'h gant ar puma hag a zo bet ken Ba, santet hon eus e oan en e-kreiz ur c'hoad, evel tourist, hein, un tammig bah, sot pitil e oan, e oamp, quoi. Et, Hag en em santet boued puma ivez. Ba, boued puma, ya. Ah. Donc, goude-se, ur seurt deklik e oa, quoi. Et a-bouez eo anavezout al lec'h e... Mervel en hor yezh, quoi, d'an nebeutañ. Mervel en hor yezh. Mervel gant ur puma, met en hor yezh d'an nebeutañ. Ar puma n'eus touchet un dra bennak don, don, don en hoc'h a-benn neuze. Ya.